Unit 5. De vacaciones. On holiday. How to say that you are on holiday, what you think of the place, and what languages you speak. To start with, are you on holiday? ¿Está de vacaciones? Try that. ¿Está de vacaciones? Or, as Isabel asked this woman in Mojácar, ¿está usted de vacaciones? ¿Está usted de vacaciones? No, vivo aquí. No, she wasn't on holiday. She lives there. And what about this man? This time, as she was on Christian name terms with him, Isabel used estás. ¿Estás de vacaciones? ¿Estás de vacaciones? Miguel, ¿eres de aquí, de Mojácar? Bueno, no soy de Mojácar, soy de Madrid. ¿Qué haces aquí en Mojácar? ¿Estás de vacaciones? Bueno, no de vacaciones, trabajando. Trabajando. He's working. Now, if you want to say you're on holiday, it's estoy, I am. De vacaciones, on holiday. Try that. Estoy de vacaciones. And if you're working, estoy trabajando. Try that. Estoy trabajando. Here's somebody who isn't on holiday, nor, strictly speaking, is she working. Yo estoy estudiando. ¿Y qué estás estudiando? Estoy estudiando restauración de obras de arte para los museos. Estoy estudiando. I'm studying. Restauración de obras de arte. Art restoration. So, estoy estudiando. I'm studying. And if it is a language you're studying, estoy estudiando español. I'm studying Spanish. Estoy estudiando francés. I'm studying French. Estoy estudiando inglés. I'm studying English. To ask if someone speaks a language, you start with habla. Habla inglés. Try that. Habla inglés. Habla inglés. That's the more formal version. How do you think you'd ask a younger person or someone you were friendly with, do you speak English? ¿Hablas inglés? ¿Hablas inglés? And to say, I speak English, French or Spanish, hablo. Hablo inglés. Hablo francés. Hablo español. A foreign language is un idioma. Un idioma. And the Spanish national language is, technically speaking, Castilian Spanish, castellano. Other languages spoken in Spain are Vasco, Gallego, and Catalan. This man is from Vic, a town near Barcelona. So Isabel asked him if he spoke Catalan. ¿Hablas catalán? Sí, hablo catalán. Entonces hablas catalán, castellano y otros idiomas. Y francés. Hablo francés. He speaks catalán, castellano, and also francés, French. His girlfriend is from Castilla, but she's learning catalán. ¿Tú hablas catalán? No. Estoy aprendiendo. ¿Es difícil? Sí, es bastante difícil. Bastante difícil. Quite difficult. Now, what about el inglés? How would you ask if someone speaks English? ¿Habla inglés o hablas inglés? ¿Hablas inglés? Un poquito. A little bit. Un poquito. On the beach at Santander, Yolanda carried out a survey of the foreign languages that Spaniards speak. Un idioma, as we said before, is a language. And un idioma extranjero is a foreign language. But to start with, ¿qué tal habla inglés? How well do you speak English? ¿Qué tal habla inglés? Muy mal. ¿Habla idiomas extranjeros? Pues ninguno. ¿Ni un poquito? No. Hablo inglés, hablo francés un poco, alemán un poco y italiano regular. ¿Qué tal hablas inglés? Bastante bien. ¿Habla idiomas extranjeros? Hablo italiano, portugués, latín. ¿Qué tal habla italiano? Bastante regular. ¿Y el portugués? Un poco peor.
y el latín. Muy bien. A variety of languages mentioned there, from alemán, German, to latín, Latin. How well you speak a language will be somewhere on the scale from un poco, a bit, or un poquito, a little bit, to muy bien, very well, and in the middle, bastante bien, fairly well, or regular, okay. Try those. Un poquito. Regular. Bastante bien. Muy bien. ¿Le gusta España? ¿Le gusta Madrid? ¿Le gusta? Do you like? La playa is the beach. So, ¿le gusta la playa? Do you like the beach? ¿Le gusta la montaña? Do you like the mountains? Isabel asked the resident of Mojácar how she liked the place. El pueblo, by the way, is the word for village or small town. ¿Está usted de vacaciones? No, vivo aquí, justo en la costa. ¿Le gusta la playa? Muchísimo. ¿Le gusta la montaña? También. Aquí en Mojácar tiene las dos cosas. ¿Es usted de aquí, de Mojácar? Sí. ¿Le gusta el pueblo? Mucho. Sí. Sí. When you're talking to someone you know or someone younger, then instead of le gusta, you use the informal version, te gusta. Here, some young visitors to Santander are asked if they like the area. ¿Te gusta Santander? Asks Yolanda. ¿Te gusta Santander? Sí, me gusta mucho Santander. ¿Por qué te gusta? Pues me gusta Santander porque es muy bonito, es muy divertido, muy tranquilo, muy verde, un mar muy limpio. Bonito, pretty, tranquilo, quiet, divertido, lively, contrasting views of Santander. If you're asked, ¿te gusta? You might reply, sí, or mucho, or muchísimo. Or no, no mucho. You can also use the phrase, sí, me gusta. Yes, I like it. Sí, me gusta. Try that. Sí, me gusta. And if you like it a lot, add mucho or muchísimo. Me gusta mucho. Me gusta muchísimo. Or if you don't like it, no, no me gusta. Try that. No, no me gusta. Here are some opinions about Madrid. First, Cuchi. She was born there. What does she think of the city? That's la ciudad. ¿Eres de aquí, de Madrid, Cuchi? Sí, nací en Madrid. ¿Y te gusta la ciudad? Me gusta mucho Madrid, sí. Es una ciudad muy, muy divertida y muy, muy bonita. Me gusta mucho. There's a vote in favor. Divertida, lively. And bonita, pretty or nice. Here's the opinion of Marga from Santo Domingo, who's lived in Madrid for 22 years. Vivo en Madrid ya 22 años. 22 años? O sea que eres casi española. Sí, casi española. ¿Y te gusta Madrid? Sí, Madrid me gusta mucho. Me apasiona Madrid. Me apasiona Madrid. I adore Madrid. Another vote in favor. But here is Miguel. He's from Madrid, but now he's running a bar in Mojácar. What does he prefer about his new hometown? ¿Qué prefieres, Miguel? ¿Madrid o Mojácar? Prefiero Mojácar. Es más tranquilo, más bonito. Hay mejor clima. La gente es más simpática. Más tranquilo. Quieter. Más bonito. Prettier. Mejor clima. A better climate. Y la gente, the people, es más simpática, are nicer, friendlier. Sound Spanish. The sounds to concentrate on in this unit are I and U. I is always pronounced I, as in vivo. U is always pronounced U,
as in mucho. Try that. Vivo. Vivo. Es divertido. Es divertido. Me gusta. Me gusta. Muchísimo. Muchísimo. To finish with, a conversation on the beach. I'll tell you what to say, and then give the correct Spanish version. Hola, ¿te gusta la playa? Say, yes, it's very pretty. Sí, es muy bonita. Ah, ¿eres española? Say, no, I'm English. No, soy inglesa. Pero, ¿hablas castellano? Say, a bit. Un poco. Ask if he speaks English. ¿Hablas inglés? Bueno, sí, pero no mucho. Regular. I speak a little. Estoy estudiando. Ask if he's from here. ¿Eres de aquí? No, yo soy de Madrid. Estoy de vacaciones.